APHLC song pen Borjan Hawar Solar Project kitang nijia di malong an kahum ridam. HDP ram berong along PMAYG ahemso kitang ponpe do olang. Taralangso Youth Committee hin pen felicitation kam career counseling ajame kedeng pon. Isibirta ki me RJ tha Karbi Anglong Tourism Sai campaign patir piponsi ningkan ke thomaphan State Institute of Hotel Management SIH Dimapur along Hospitality and Tourism Management Surihini rankore ke thompen Surihini rankore truck of Harman ke Charlie Dundong Japan Varsai ke me van pilo Lasopen pacheton dunsi Arnisi of Harman career counseling mate career guidance ke padoji of Hansitame Arni Lapen Adim Sik Ponlo Bangsoy jame ke padoponji lake jakhonga cheklo ni phai ke thom arni Dipru tourist lo shalong Bangso along main ke deng ponji mate registration of han ki jut siarni lake jakhong ni phai I siarni henlo ning ke hang bang phubang phiatum ang ton alam kachini pa meji aphan 93654 97679 kalite 7002394232 number along humri ignore Kardom Karbi Anglong Life adaba berta ang ton pen arjuponik tha Kidamtang jak khong ni phai ECR ni APHLC pen Borjan constituency along solar project ki BG adim HDP men tiso a hawar along an kahum ridam lapen rongara datum pen chingki chethan padukpon Kidamtang wo sing ni phai thongke barni Karbi Anglong Autonomous Council EM Amar Singh tiso Surjo Rongphar MLA Dor Singh Rong hangatum pen phirangkya maya hut kaningche pon along APHLC pen kaningche pon thuke CEM asopo Singdon Ronghang CEM ahemasor kache teron pi EM Amar Singh tiso kache rong pp Revenue Secretary CEM taro atum chongsi amena vela pen ladak rong asora tumta pata ave polote lakuti plia tangka ke komara phanlo compensation ki pipo nang than tha puta Karbi Anglong Autonomous Council ke charia tuma phan karju padopon la pen rat kadu ka ve pen pini ji tongsi rang ma kidu ki sunga lam ke nil to hana ji thanun lo number 1 lam ang tum pulo nilu tum la bang so along lejong si la solar project main pen council tum pondet lo pulo te ni tum ke kereng athai belu pusiki pu athemala tum ladak ahwar tum ke la bang so apene ang nam long pen di theng han kadu kawe juri cholangsi hem rit kadu kawe chalang putemelang tum nang thanlu la posi alang tum gangbura pen chenglo kadu kawe rong rat tum anke labang so solar project afan ke labang so along leki pitek thei puselang tum nil tum hanang thanung daklo lasnil tum hanang chunuri na du mane kadu kawe nang tum chara pan jitu du nei polan lasnil tum episode ban ke labang so solar project afan ke nil tum ke by anyhow ni tum ke arjap thipu than peklem mong lelu Arling atum longle ador ke chini bonta avelio bang chini ne Karbi Anglong Autonomous Council atum pini development amen pen Karbi Anglong along lesi pavir thurong puta arbok pon Karbi Anglong Autonomous Council pen APDC la phan longle PF lo puseta rongasar SGB la pen rongarat alam the and ipin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum ke claim pon ke chokchi la pen men tiso hawar arong kachuk kim aphan non puanta longle pata kipi pedet ke pinrem pon Labangso solar project bidera phi ladak kido hawar atumsi 3rd grade up and 4th grade up oreng kilongji puki laki amoke wangwe alam loputa ningje pon solar project poke bad del lagnai pi ke council itu masina panong pilo punega sakuri pione lake akai sida sakuri ke nam pipelo nanga salak lo lake la pen number 2 bangala hello mo pen la 18000 bighas jongsi la so solar project APDCL pen ai de lo polotang te revenue kan bhagelo ninkan sipen 30 crores 300 crore di 300 400 crore di APHLC le nangke hai ma 300 400 crore kali Allah ka crore sini tumge banji industry nang set up poke dak di thetan industry tum ladak boreng longdon poke itu non matha tha hai non matha tha 18000 bighas pelotang te borjan si plak dak loti don mali tu plak dak lolong lesi konasi don lang lage amen amep le lang he di
latum 18,000 bighas pensi 300 400 crore pelotang dai di lake nahok taka lilo lagi nahok taka lilo so value ke itu mangke APHLC jongsi nangke hai ma la so value bangke double triple kali fan pharo sini tumke percentage aja pa bat yak lapen hadak SGP setame rongarat kachingwai ateng pen non anta nilitum ke solar project amen pen longle kachipinang ji ke nilitum ke chedon du thek thek puta nang than pachini dun APHLC Bokajan LACMI pu Samson Teron Chunbang Pranjal Kro APHLC Tiripi Youth Secretary in charge Sarsing Belapen APHLC Klembang Khotum Chetong Dun Tokanta longli pithek the bubang se ladak ni rate kaninge saidelan asi labang solong bangke nilita rat phanse amendment sinil phange nange bichola pot rat malam ge nilita arjunang kokpo Dilaipen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live Lason si lakhaing ko raisi borja nemi si constituency ka parlo HDP Rambea rong along pherangkia butung atum ka humri damahut PMAYG ahemso ke patang ponpe thek pononglo Hadak beneficiary pen nangethan ke pachini donke phongthom antangka bangki en edlo sitame ahema bangki non anta nang patang piperek loputa hadak arong beneficiary atum pen nang than pachini don सरकार पे नहीं पीएम नंतंग ये दे रथी के कुशन पैसा ता उलाई नहीं बता उलाई लो बताए थम उलाई इगलो नहीं तुमके नसी नोन पुता सो हम नपतंग इते थे दे लो नसी नसन के कुशन सी के ना की जो पे नगर में हम पुले सरकार में पीएम पुले नपतंग भी पे नंग रंग पी क्राम के कुशन सी के कचिलम पुमा कुशन सी चौक पुमा लाके नपतंग पी ग्रेक नहीं आरम दु si nilitum nala ka nili nang ke lapo patang pivek nang pala so hem ke nai pitang da hem dang le ko so sing patang ti borjan em la haya puthak chelang pona sonte mesenji atheni litum ke kiduk arat hemar ve kilipensi ke donang lo la si prabjin pan nang ke patang vekji aphan si chuning ripedo pon Rambea rong along kaduk ave don creepy so se ahem ke patang pon pi dolang pota nang pachini don thu rong ili rong aso tumke thek thedet posita nang ni tumalong kaninji lo la si thek thedet posita nili dak nan kaninji don lo la si ke do thai ve ke tha ka thai ve pen la si nang patang pinang popolo nili tumke la si ajat pen sita me nang patang pinang popolo nili ke prabjin pa nang patang pinang po poisa ta ulai lap lo poisa ta ami thang a passbook pen si teran phala nili tumapan poisa ka ulai ke passbook along ke phat ka ulai ambe api ana bang ke bang ami thang apas book pensi keran parlap la si la pare si vet ki chodun long ata cho hang dun pati krim atli ke ni tum otori jap set si ke dam la si ko sona jab ma pulu ho la sonang ki ma ho sitame pa prap jin ban senang ni tum la hem karleng an sita cetak lap non janoria prang nang patang lap ji polo ni tum ke lang ka cheroy dun ing han ka cetak ko an ni kidu non ki do thai ve ke tha ka thai ve an sitame ni tum Joko kajalo jokar long ni pota jokar ta long ane long le ne nang in kita nang ki hello bang ta hello Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live Jakong chiklo ni phai hinier ni Tara langso youth committee hin pen chapatya piponsi high school living certificate mate HSLC la pen higher secondary school living certificate mate HSSLC kachepo undun owikimia tumaphan karchola pen kewang jilangani kicharli akengkam kache jordun along towar ki japona jamek Karbi people's whole tara langso diphorong so pialong kapaman pon Labang so mai long tara langso youth committee mai phu long mukrang terang pensi mai chari ponlo Lapen apor ki me chu en ponsi tara langso youth committee kongchun bang dolo imrong pia hin pensi mai ke phalam the lapen aluhi atoma phansita me pachini ponlo kiching sia ja me ke padu pon laki ove ki me tuk me sem pen satlang ka chepo unduna pot kar chopon labang so ja me ka long aluhi sa po man pen lumbajong MAC Johnny Timung chetong dun la so long Diphu municipal board ward number cap a commissioner lunse timung lapen ari sang ho tum tami chetong dun pen Maya long RDP dundo Karcho aja mek jut epen puthot career counseling aja mek deng ponthusi kacho phapona teng pen Diphu government college along assistant professor sangpi negi kathapi department of English lapen Karbiang Autonomous Council along assistant system analyst Jiosongkiri rongpi department of electronics and information technology atum chetong dunsi
Ove kimia tuma phan kewang jilangani akang tu yang dengge charli dunjia phan kengkam kache jordu nalong towar ke japon alam theisi tame than pare ponlo. Tara langso youth committee along birda pachitak chunbang ramen itia hin pen ke pachini pona tengke osomar tung kachopapon aluhia tum pen ke than ke pare alam aninga lo chibi ponsi akaya long monit ke me mandun thekrin tipo. Lapen tara langso youth committee hin pen aluhia tuma phan lapen Karbi Cultural Society atuma phan se dame apor lapen dim klong ke pekapot ninga klong pen kachoro pajer ponlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Dongmukak Sports Association atum kachepatir pipon ingdeng crazy abarim Assam Minister Karlitang Dorsing terang chikimo men pen annual men football club league surihini ra ingkora ke thom angdungkiti ke pathupon patumi jakhong ni phai hiniani Dongmukak Sports Association atum kachepatir pipon haberam kimo aterang pathu aklam Dongmuka long ingdeng crazy Karlitang Dorsing terang chikimo men pen football league angdungkiti ke pathupon Labangso angdung giti ke pathu pon lake oveching thor club lapen Kiri Songja FC tumang bongsi pathu pon lo. Bonta ke pathu pon bom apora hut oveching thor club atum ke thek mucho da jok 4-1 goal pen che pahai pon lo. Bangso angdung giti ke pathu along aluhia man pen Karbi Anglong Chairman's Council Chairman Raju Tiso kache tong don along Dongmuka Municipal Board Chairman Prahalad Timong Karbi Ronga Saramai Kongchon Bang Rupen Hanse Rongasar Prakash Rong Pharatum pen ke danglok pinnangan man ping ke do bang pho bang phetum chetong dun Anparta football league along nong ikipidun abarim Assam Minister Karlitang Dorsing terang asupi adagwam kun militerang pila pen ausa bajong ingtiatum chetong dun Lasi under 13 stamini nitum cengpon lo lasi laso under 13 football la bangso khela stamini nitum bipon po sini nitum chingwai pono chingsai pono lan so se osomar phanta khela bipon pen ke pathek phan sini litum bori pon po sini litum pen matha pon Dongmukak Sports Association amai phu bikrom terang la pen kongchon bang komol rong pharatum pen danglok Dongmukak Sports Association along klembang phiatum cherap cheto dunsi mesen pen dangso ke pathu pachun ponlo Late Dorsing Terang Memorial Football Tournament. Pinangan ingkan dulu lang itu si sponsor lo semar sponsor brand la bangsa sponsor pen la bangsa tournament gibi pen pinangan tim itu bangke ada yang participate dulu la pen la bangsa jadi pinangan itu atele na mokha lagi lang itu pada peklang ponong lo gitu itu mana bangsa peklang pen ani ponong lo si Orang itu mancurun aja family itu. Lalu saya ada sih ada kapre ka family ta nang klang unang halang orang mana kapre ka game saman mana sponsor dunang po. So that mana kapre ka game sana kita ada patio. Masuk masuk ni hangdo macam Charlie jo election go. Lahai tu kan tournament orang ini rat thek long hu kan Asia tournament di pon rat thek long hu. Kalian mau kata Semua thek long ko alang chi tame paklang long ko paklang pon long Dongmukak pen Samsing ingti Karbi Anglong Live Tang te pinya do berta ke lapansi kang ton poniklo